Juju patturu suru, mui Tejen Chakma, Chakma Reporter bekkunore welcome janang. Ecche ekkan special report o ugure discuss guribong. Siyan olode Chakma Development Foundation of India ecche Ministry of Home Affairs ore ekkan memorandum submit gocche. Tripura je foreigner infiltrate gotton, including Rohingyas, ei siyano ugure detail janibatte ecche mo loge CDFI founder Suhas Chakma age. Welcome, Suhas da. Ta ecche Chakma Development Foundation of India jiyen je memorandum an submit gocche Home Ministry, ei siyanor ekka detail ama viewers unotte ekka jani dibe nahi? Ecche ami je memorandum an submit gocchi, siyan olode simply diyen issue ugure. Ekkan issue ugure olode je Government of India age, Bangladeshot je political turmoil age, political turmoil ole religious minorities un ebong Tiprasa community relative un jiun Bangladeshot agon, siyen Comilla do ba Chittagong Hill Tracts do, tara hinamai persecution or face goron. Te siyano ugure hinamai ami lekki. Second issue an olode Tripura je foreigner infiltration age gurinei guri. Ami sei je memorandum an 3 tarik August 2024 ot je Tripura riggo hinamai MLA hinamai Ranjit Debbarma age, te submit gocche. Ami siyan welcome gocchi. Ami siyan ekkan guri jinis clarification dei. Siyan olode ami je study an gocchi, se study anot piyede last 3 bojore 1675 jon je foreigner agon, intruder agon, sigunore BSF une dojjon, sittun 174 jon Rohingya refugees. Te se Rohingya refugees un jiun dojjon, ami piyede siun hono Samnu ba Gandachara ba Silachurit noi. Ami je study gurinei guri, report tani gurinei guri piye ebong detail ami hinang Ministry of Home Affairs ore didei ek ekko manuj hodokke guri hinang arrest oyon. Siyanor moddhe ami piyede se manuchun actually arrest oyonde olode Unakoti district ot, Kailashahar area, te Sipahijala district ot, Sonamura, Assaritiri, West Tripura district ot, ar mainly tara always jiyot arrest on siyan olode North Tripura district ot. Te judi foreigner unore hinamai identify guribar saide oi, especially Rohingya refugee unore, especially judi Rohingya refugee unore, te sale investigation an je je area hinamai Rohingya refugee dhora potton siyen gorana uchit de. Ek olode siyen. Te secondly, ami je jinissan hinamai highlight guri ecchi, siyen olode Bangladeshot je Tiprasa community. Tiprasa community to Tripurar hinamai 19 tribes agon no. Se community unor je relatives un Bangladeshot agon, tara to bohut persecution agon ebong Tripurar je hinamai Gomoti district age, Dhalai district age, ar hinamai South Tripura district age. Se South, siyenor opposite side ot je Tiprasa community unor relative un sindi agon, tara equally affected odon. Te siyeni judi hiyo jon haror concern thaide oi, te siyeniyo equally affected. Te judi foreigner judi hinamai identify guribar sande oi Tripura, te amattun je jinissan mone raga poribo, iggo illegal infiltrator foreigner sumilegi, te do hono bana je area-t sumigoi se area-t no thai, te se area bade goda state-anot gure, goda dejchanot gure. In fact, Tripurattun sumine sumi do all the way Jammu and Kashmir jadonde do, te siyen established. Te ei jinissani olode ami Honorable Home Minister Amit Shah ebong je tar je official agon Tripura Chief Secretary je age, ami sigunore jani. Bharat Rohingya refugee issue an logot siyen ekkan security concern, sensitive issue. Parliament ot do Home Ministry statement diye. Mui pujor guri asim, Bharat sorkare jate iyen sensitive issue, iye step nejar sorkare. Rohingya issue do Bharat sorkarotte bohut sensitive issue. As you said, mane parliament ot bar bar hinamai request eje se ugure question guribatte. Mui je jinissan hobor pang, siyan olode Rohingya refugee un je Bharotot ajon, te siyot ekko birat international chokro, je chokrobo hinamai human trafficking gore. Te se chokrobo human trafficking an hinamai bangi dibatte Bharotor hinamai je anti terror agency age, National Investigation Agency, NIA. National Investigation Agency ye seran case register gojje. Te se case ani jiyeni register gojje, siyen ekkan olode Guwahati, Chennai, Jaipur ar Bengaluru. Te Guwahati je case an register oye, siyenor basis e Tripura investigation gora oi. Siyot already Tripura almost 21 jon manjore already investigate gojje. Te se investigation or moddhe jigunor biruddhe arrest gora oye ebong charge sheet file gora oye. Sigun olakke mui nangani sese porongor, Jalil Mia, Jiban Rudra Pal, te Hannan Mia, Adhir Das, Anwar Hussain, te plus dibe tribal tara arrest gojjon. Ikko olode Suman Tripura, ar ikko olode Kung Fu Mok. Te Chakma arrest gojjon Rohingya case-ot gurinei do ekhono suno no jai. Obviously, it's a national security issue. Te ami je hodan hoi Bharat sorkare, Rohingya un hondokke guri etton, hondokke guri no etton, se input-san do amattun besi Bharat sorkare edu age. Te senotte NIA investigation hi piye, bagi intelligence input hi age, bekkani alochona porjalochona gurinei guri, goda Tripura jodi investigate guribar pore, te goda Tripurat goro. Haron ami jodi genuinely entire Tripurat illegal infiltrator honna, intruders honna nigelebar sedi oi, tui siyen jodi ikko particular area-t goroj, for example, bana Agartala town-ot goroj, Udaipur town jodi bad docche oi, te sale do you obviously cannot catch, haron Agartala je manuchun obak, jekke enquiry guribak, tara hinamai Udaipurot jebak. Te thik sedokke guri tui jodi bana Samunu ba hinamai Silachari ba Gandachara area-ani goroj, je intruder problem age, tui siyen effectively tui counter no goroj. Sir, mo last question an, Tripura, Gandachara, Silachari aro Samunu area ani jini age, jini tui hoijiyon. Ta sini hitte important? Na, sini do particular important noi. Te bekkune hobor pan sini bek jado manuj than, ama jado manuchun hi hobo than. Te senotte siyan amatte issue of concern. Te jodi hiyo jone duribar sande oi harore illegally ecchon, please monot ragiyo, ebong Tripurar jikkun manuj agon, mane irrespective of caste, creed, religion, se Bangladesh jodi ei thande oi, siyan do hono mane particular area kore jiyanor hono border nei. For example, Samunu, tui siyot ebar hoda noi, nani? Right. Te jodi Rohingya refugee etton, ba onno jone etton, siyan do all over state-ot etton. Te Tripurar original issue an do, jodi illegal infiltration thaide oi, siyan do bek community to, Chakma do microscopic community, tarar songkhe do Tripura do hom, te Chittagong Hill Tracts do hom, te manuchune ekkan jinis hoi no paron, Chittagong Hill Tracts-ot hukkun Chakma agon. Tara mone olode ekkere birat number. Chittagong Hill Tracts-ot do 3.5 lakh hoide 4 lakh ugure Chakma nei do. Te ikko 3.5 lakh, 4 lakh community Chakma. Tara they are fight back there. Tara jodi siyan thai de, te you are not talking about the large community. Te senotte hinamai hi hobo? Jodi large community than de oi, even at this point of time, hille jodi violence oi thai de oi, religious minorities-uno ugure, Bangladeshot jiyen every election-o poredi, BNP ba Jamaat-tun ele. Ikke je jinissan buja poribo Tripura manuchunor, siyan olode at this point of time, jodi religious persecution Bangladeshot barede oi, religious minority-unor songkya Hindu-unor 1 crore-o ugure. Tui jodi ethnic brethren of hinamai obo, Tiprasa, mane Chakma, Marma, Tripura, Hill Tracts-ot saide, Chakma population olo 3.5 lakh, Tripura-unor population olo hoyto 1.5 lakh, Mok-unor population do haje Bandarbanot, bordering area do nei. To you have to be realistic. Te senotte jodi illegal infiltration Tripurat jodi manuchune address guribar sande oi, siyen hono ikko particular thana, ikko particular subdivision, ikko particular district loi no oi, jiyen mui agedi hoyong, you have to address goda entire Tripura, ebong ami jiyen guribar se ei memorandum-or maddhome siyen olode goda hinamai hi hobo Tripurat jodi illegal infiltration saide oi, irrespective of caste, creed, nationality, religion, identify gora poribo. Te siyan olode main iye. Te ei tinan specific place, Samunu, Gandachara, ar Silachari, particular hono importance nei, except Indian area, border area. Border area ole it is possible, I am not excluding that. Hintu siyan olode ekko manuj jodi Silachari thai de, as the Silachari thai noi to, he will go all the way to Silchar. Te tui bagiyeni hitte identify no gorotte. Te ei se je gap-an roye, mane se gap-an ami cover guri di. Thank you so much, da. Te ecche special interview ani ede sej guribong. Bekkunore aro ekkola juju aro patturuturu.